oksjonil võivad mõnikord pinna siis hinnad päris pööraseks. Kõigepealt alghind on 12 000 eurot. Ja esimene pakkuja tõstis hinda 5% võrra. Ja loomulikult kohe küsitakse pärast seda, et kas keegi pakub rohkem. Ja kui pakkumisi rohkem ei ole, siis ongi kaup müüdud. Aga seekord oli veel teine pakkuja, kes pakkus siis eelmisest pakkujast tema pakutud hinnale siis lisaks veel 5%. Ja peame siis nüüd teada saama, et missuguse ühekordse pakkumisega oleks siis see auto siis kätte saadud. Eelmises ülesandes on meil selge, et protsente me liita ei tohi, kuna tervik vahepeal muutus. Nii et me ei saa siin 10% kasutada. Ja teeme lihtsalt kaks järjestikust arvutust. 12 000 korrutame 1,05 nüüd, sest hind tõuseb 5%. Ehk siis 500 võrra. Ja teine hind on siis esialgne hind ja selle korrutame omakorda 1,05. Ja arvutame nüüd välja siis selle lõpphinna ja vahepealset hinda üldse välja ei arvutanudki. Ja tulemuseks saame, et auto müüdi oksjonil hinnaga 13 230 eurot. Ja küsimus on selline, et milline on pidanud olema see siis pakkumine protsentides, mitte nüüd siis eurodes, sest eurodes me loomulikult ju teame, seda me saame ju lahutamise tehtega teada. Näete, hind muutub 12 000-lt 13 000 230. Hinnavahe on 1230 eurot. Leiame, kui suur on siis hinna muutus protsentides, kui hind muutub 12 000-lt 13 000 230. Vahe on 1230. Alghind on 12 000 ja korrutame 100%. Ja tulemuseks saame 10,25%. Võib jällegi vaadata, et näete, kui oleks liitnud protsendid kokku 5 ja 5 on 10, siis me ei saa sama tulemust, mis õigesti rehkendades. Ja loomulikult ka see kontroll tuleb meil ära teha, eks ole, et kui alghind on 12 000 ja me suurendame seda arvu 10,25%. Vaatame, mis me siis lõptulemuseks saame. Nii et 110,25% on tehtud 10 murruks ja see arv on siis 1,025. Ja selle korrutamise tehte tulemus on 13 230. Täpselt see arv, mis siis oli selle auto müügi hinnaks siis. Ja loomulikult kirjutame nüüd vastuse. Tegemist on mingi kaubaga, mille hinda alandatakse 50%, järelikult on kaup, mida keegi ta osta,
ja mõne aja pärast veel 50%. Me võime siin teha niiviisi, et esimene võimalus arvutamiseks on selline, et me võtame, anname sellele kaubale mingi meelevaldse hinna, näiteks 100 eurot. Et sel juhul on meil suhteliselt lihtne arvutada. Sest selles ülesandes ju kauba hinda antud ei ole. Ja teine võimalus on selline, et me seda kauba hinda ei kirjuta konkreetselt, aga ütleme näiteks, et selle kauba hinda on mingisugune alghind on siis x eurot. Või lihtsalt alghind on siis x, sõltumata siis valuutast. Kui hind 50% langeb, siis sellest hinnast, mis esialgu oli, jääb järele pool. Järelikult me saame siis hinnaks 0,5x. Noh, 100 euro korral tähendaks, et kauba hind on siis peale hinnaalandust 50 eurot. Ja seda hinda me vähendame, või siis, jah, alandame veel 50% võrra. See tähendab seda, et 0,5 korrutame 0,5x-iga ja tulemuseks saame 0,25x-i. On 25 sajandikku x-ist, ehk 25%. Ja küsimus, mitu protsenti moodustab lõpphind alghinnast, on meil juba vastus siin olemas. Tulemus on 25%, ehk 1/4 hinnast on alles jäänud. Ja mitme protsendi võrra alghind langes? No, alghind loomulikult on 100% iseendast. Ja kui lõpphind on 25% sellest, siis järelikult hinnalangus on 75%. Uurime ülesande teksti. Teeme ühe tabeli, kuhu me märgime siis siin ülesande tekstis olevad andmed, esimene tankla ja teine tankla. Ja pildil on siis üks moderne kaasaegne tankla, nii et teise tankla pilti ei hakanud lisama. Ja paneme siis kirja need protsessid, mis nendes tanklates siis toimuvad. Kõigepealt bensiini alghind on esialgu mõlemas tanklas täpselt sama. Ja tähistame selle x-iga. Hind tõuseb 10%. Järelikult hinnale x lisandub veel 1/10 x-i, ehk siis kokku on hind 1,1 x-i. Nii et 0,1 x-i lisandub 10%. Ja hind on 1,1 korda x. Nüüd me langetame seda hinda, aga juba loomulikult siis uut hinda 10% võrra. Nool üles tähendab siis hinna tõusu ja nool alla hinna langust. Ja 10% ehk siis 1/10 1,1 x-ist on 0,11 x-i. Ja kui me 1,1 x-ist 0,11 x-i lahutame, saame tulemuseks 0,99 x-i. Et peale hinna tõstmist ja hinna alandamist on siis hind 0,99 x. Mida see tähendab, kohe varsti vaatame. Vaatame, mis toimub teises tanklas.
alghind on sama mis esimeses. Hind langes 10%. Ehk siis 0,1 korda x. Ja alles jääb sellest hinnast siis 0,9x. Ja nüüd seda hinda me tõstame 10%. 0,9 x-ist 10% on 0,09x. Ja liites need kaks suurust saame siis bensiini hinnaks peale 10%-list tõusu 0,99x. Ja kui me vaatame nüüd oma tabelis viimaseid arve, siis me näeme, et need arvud on võrdsed. Mõlemal juhul on bensiini hind peale hinna tõusu ja langust, vaatamata sellele, mis järjekorras need toimusid. Hinnad on täpselt ühesugused. Ja hinna muutus on siis alanemise suunas ja täpselt siis 1%. Nii et vastus esimesele küsimusele on jaatav ja vastus teisele küsimusele, et mitme protsendi võrra bensiini hind kummaski tanklas kokkuvõttes muutus. Muutus toimus alanemise suunas ja 1%. Üks firma uurib elanike toetust erinevatele erakondadele ja need toetusprotsendid on siis kirja pandud. On meil siis kaks erakonda. Üks on siis udupead erakond ja teine munapead erakond. Ja kolmel järjestikusel kuul on siis inimesi küsitletud. Kõigepealt siis vaatame, kuidas oli siis udupeadel lugu toetusega. Veebruaris toetas neid, vaadake teksti järgi 1%, märtsis 2%. Ja aprillis 8% küsitletud inimestes ja neid küsitletud inimesi tavaliselt on kuskil 1000 ringis ja kõikidel küsitlusel enam vähem ühe palju. Vastasel juhul ei ole enam andmed oma vahel võrreldavad. Et niimoodi ei tohi olla, et esimene kord küsime 1000 inimese arvamust ja järgmine kord piirdume 50, aga siis me ei saa neid tulemusi võrrelda. Aga sellest tabelist on nüüd näha, et udupeade toetus järjest suureneb ja munapeadel läheb lõpuks päris halvasti. Nüüd on üks koht, kus tihti peale te võite raadiost või telerist kuulda päris imeliku juttu, et kui näiteks veebruaris udupäid toetas 1% inimesi ja märtsis 2%, siis kiputakse ütlema, et udupeade erakonna toetus on 1% võrra suurenenud. Tegelikult ei ole. Tegelikult on see toetuse suurenemine hulga suurem ja siin kõneldakse siis ikkagi mitte siis toetuse kasvust 1%, vaid öeldakse, et toetus on kasvanud 1% punkti võrra. Selline protsentide lahutamisel saadud tulemus ei näita mitte siis seda, et see ei ole toetuse kasv protsentides 1%. See on toetuse kasv protsendi punktides. Ja kui suur see toetuse kasv protsentides tuleb, seda me kohe varsti arvutame. Ja munapeadel ei ole tegemist siis mitte toetuse kasvuga, vaid toetuse langusega. Ja erilist huvi pakub meile siis see koht, see aprillikuu munapeadel, kus toetus on 0%.
Ja nüüd arvutame siis välja toetuse kasvu protsentides. Nii et märgime siis veel enne ära, näete, et toetus kasvas 1% punkti võrra. Protsendi punkti võib ka teisiti tähistada, nii et erinevates raamatutes või siis erinevates õppematerjalides on ta tähistatud erinevalt. Ja paneme siis kirja veel toetuse suurenemine protsendi punktides udupeadel. Perioodil siis veebruarist märtsini on see 1% punkti ja märtsist aprillini 6% punkti. Munapeadel perioodil veebruarist märtsini miinus 25% punkti. Ja perioodil märtsist aprillini täpselt sama, samuti 25% punkti, aga miinusega. Ja leiame siis nüüd selle, millest me enne juba kõnelesime, kui suur on siis muutus protsentides lõppväärtusest, lahutame algväärtuse, jagame algväärtusega ja korrutame 100%-ga. Ja me saame väga üllatava tulemuse, näete. 2%-st lahutame 1%, me võime nüüd protsente lahutada, sest tervik on ju sama. Tuleb välja, et toetuse kasv on 100%, mitte 1%, nagu oleks võinud siin alguses arvata, eks ole. Ja näete, perioodil siis märtsist aprillini on see kasv protsentides veel suurem. Vahe on 6%, 8-st lahutame 2 on 6. Jagame esialgse väärtusega 2% ja korrutame 100%-ga. Ning tulemuseks saame, et erakonna toetus kasvas 300%. Uurime, mis munapeadel toimub. Kõigepealt näete, toetusprotsentide vahe on 25%, jagame algväärtusega 50% ja korrutame 100%. Tulemuseks saame 25,50 ja korrutame 100 on 50%. Nendel on toimunud 50%-line toetuse langus. Aga nii ongi, kui algul toetas neid 50% küsitletud inimestest ja pärast 25%, algul pooled ja pärast veerand, siis on aru saadav, et toetus on langenud 50% võrra. Ja nüüd lõpuks toimub nendega siis see kurb lugu, et neid ei toetada mitte keegi. Vahe on 25% toetuse protsentides. Ja näete, toetuse langus on 100%, see annab seda, et nende laul on lauldud.